Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sudan Istakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Ev vazifeleri, kontrol işler ve şamatalı teneffüsler, bular episi endi artta qaldı. Bugün Qırım talebeleri içün soñki çañ yañğıradı. Ögde imtianlar, amma şimdi balalar mektebi ve sevimli ocalarınen sağlıqlaşalar. Tantanalı merasimde Davut Çahalov bulundı. Alime Abdennanova adına mektepniñ mezunları oyunlarını bir qaç afta evel azırlap başlaylar. Areketlerini mükemmel şeklinece repetitsiya yapalar. Elvina Seytlümanova ale daa ev vazifeleri, ders ve şamatalı teneffüsler artta qalğanına inanmay. Doğrusını aytsam, men sağınacam. Mektepte olğan ayat Bir vaqıt bir daa tekrarlanmaycaq. Mında bizim balalığımız keçti, bu mektepte östik, yani mektebimiz, ekinci evimiz. Kelecekte özüni tibbiyet akademiyasınıñ studenti olaraq köre. Mezunlarnı daa imtianlar bekley. Men olarğa planlaştırğan oquv müessiselerine kirmege ve kelecekte alğan tasilleri kerekli olmasını tilleyim. Bu talebelerime olğan tilleklerim, insaniyetlik tarafından ise olarğa merametli, doğru ve vicdanlı olğanlarını isteyim. Mektep valsı, haytarma ve ana tilinde yañğırağan türküler, soñki tantanalı mektep tedbiri aqıllarında ebediyen qalacaq. Mektepnen sağlıqlaşuv yırı ana tilinde yañğıradı. Bugün biz içün pek eyecanlı kün. Saba erte uyandıq. Keyfimiz yahşı, tışqı qıyafetimiz dülber olsun dep tırıştıq. Diger mezunlarğa da güzel keyf bağışlamağa istedik. 45 on birinci sınıf ve 89 doquzıncı sınıf talebesi. Mektepniñ tarihinde bu endi dörtünci mezuniyet. Bugün biz içün pek eyecanlı kün. Saba erte uyandıq. Keyfimiz yahşı, tışqı qıyafetimiz dülber olsun dep tırıştıq. Diger mezunlarğa da güzel keyf bağışlamağa istedik. Soñki çañlar Qırımnıñ episi mekteplerinde yañğıradı. Tebriklerge Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov da qoşuldı. Bizim balaban devletimizde balalarğa öz yerlerini tapmağa çoq imkân bar. Lâkin bu iş içün maqsatkârlıq, özüñe işanç ve israrlıq kerek. Bu hususiyetlersiz ögge inkişaf olmaz. Bizim prezidentimiz yapqan bütün areketleri er kesge bu ayatta özüni tapmağa çare bere. Ve elbette, ögge ilermek kerek, mında bilgisiz baş etip olunmaz. Bu yaz künleri episi balalarğa güzel raatlanmağa ve küç toplamağa tileyim. Soñ ise yañı cesaretnen ayatnıñ ve oquvnıñ diger basamaqlarına köterilsinler. Bugün on birinci ve doquzıncı sınıflarnıñ 29 biñden ziyadesi mekteplerinen sağlıqlaştı. Olarnıñ öglerinde imtianlar ve parlaq ayat yolları bar. Davut Çahalov, Sait Velilâyev, Millet içün. Sergey Aksönov Dialog kultur, Rossiya, Balkanı adlı gençler halqara forumnıñ iştirakçilerinen körüşti. Bulğaristandan, Makedoniyadan ve Serbistandan kelgen eyyet Qırım yolbaşçısınen subetleşti. İşbirlikni qaviyleştirgende halq diplomatiyasınıñ rolü aqta Lenuza Borseitova tarif etecek. Qırım yolbaşçısınıñ forum iştirakçilerinen körüşüvi serbest dialog şeklinde keçti. Er istekli öz sualini bere bildi, olar ise çoq edi. Esasen, bu Rusiye ve Balkan devletleriniñ işbirliginen bağlı meseleler edi. Bugün dünyada geopolitik belgisizlik şaraitlerinde tarihiy ortaqlar, aynıqsa Balkan devletlerinen qaviy bağ qurmaq kerek. Sergey Aksönov halq diplomatiyası er bir sıñırnı keçer, dep qayd etti. Bizim devletimiz çoq milletli. Ebet, biz er vaqıt Vatanımızğa qaytmağa istey edik. SNG devletleri birlikte olacağına ve Sovetler Birligi dağılmaycağına ümüt ete edik. Men Sovetler Birliginiñ mühlisi olam, yani onıñ dağılğanına yazıqsınam. Amma bugün dünya öyle, ve siz munasebetleriñizni mında quracasıñız. Qurucılıq saasını muzakere ettiler. Bu mevzuda esas mesele ecnebiy mimarlarnıñ Qırımda çalışa bilmeleri ve devletlerniñ medeniy bağı. Cumhuriyetniñ medeniyet veziri Arina Novoselskaya Halqara slavân festivalini teşkil etmege ve bir de bir slavân tillerinde muzıkal drama sanalaştırmağa teklif etti. Aktör studentlerini bu teklif meraqlandırdı. Devlet qoyğan vazifeler içinde çeşit tillerde dramatik muzıkal sanalaştırma bar. Onıñ içün bizge bir de bir slavân tilinde muzıkal drama qoymağa pek meraqlı olur edi. Biz genç aktör, rejissör ve müelliflerni bekleymiz. Forumnıñ iştirakçileri Sergey Aksenov qabul etkeni içün teşekkürler bildirdiler. Forumnıñ neticeleri boyunca halqara işbirlik aqta film çıqarılacaq. Lenuza Börseitova, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Ukrain pasportı olğan qırımlılar endi devlet müessiselerinde çalışmalaları mümkün. Bugün Qırım ve Aqyarnıñ Rusiyege qoşulması qanunına kirsetilgen bu tüzetüvni Devlet Dumasınıñ mebusları plenar oturışuvında qabul ettiler. Bu deñişmeler tek ukrain vatandaşlığında red etip olmağan adamlar içün kirsetilgendir. Akimiyet vekilleriniñ esas vazifesi yarımadanıñ sakinlerini iç bir aqlarında sıqırlamayıp, isteklerini olsa, munitsipal ve devlet hızmetlerinde çalışmağa imkân bermektir. Lâkin Anayasa qanunlarına köre, eki vatandaşlıq olsa, böyle vazifelerde çalışmağa olmay. Qanunğa kirsetilgen bu doğurtuvlarnıñ müelliflerinden biri, Devlet Dumasınıñ mebusı Konstantin Baharev. Böyle deñişmeler vatandaşlarnıñ emekke olğan aqlarını qorçalamağa çare berecek. Mında pek müim tarafı, yañı normalar tek yarımada Rusiye Federatsiyasınıñ terkibine qaytıp kirgende pasport alğan vatandaşlarğa degil de, 2014 senesine qadar vesiqa alğanlarğa da tarqala. Böyle on biñlernen adam bar. Cumhuriyetimiz halqara arenada ve devlet siyasetinde gençlerniñ rolü, bu mevzunı bugün Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik-pedagogika universitetinde muzakere ettiler. Studentler Qırımnıñ vitse-premyerine ve Yedinaya Rossiya firqası boyunca evelden rey berüvniñ iştirakçisi Georgiy Muradovğa sualler berdiler. Tafsilâtlarnı Güzel Mambetova tarif etecek. Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik ve pedagogika universitetiniñ studentlerini Qırım diplomlarını dünya seviyesinde tanımaq, gençlik leyhalarına qol tutmaq ve daa çoqtan-çoq buña oşağan sualler meraqlandıra. Yaş nesilnen özüniñ professional tecribesinen Qırım Cumhuriyeti Vezirler Şurasınıñ reis muavini Georgiy Muradov paylaştı. Prejde vsego, bylo oçen. Başta yaşlarnıñ problemleri, olarnıñ dünyağa açıq olma isteklerinen bağlı meselelerni muzakere etmege meraqlı edi. Birinciden balalar, Qırım aqta aqiqatnı köstermege azırlar, ekinciden ise, bizim regionımıznıñ teren tarihını açıqlamağa azırlar. Yaqınlarda Fevzi Yakubov adına Qırım müendislik ve pedagogika universiteti yanında Polietnik medeniyeti merkeziniñ açılması planlaştıra. Oquv müessisesiniñ rektorı Çingiz Yakubov, QMPU bütün dünya gençlerini özüne çeküv yeri olacağında emin. Razvitiye dalneyşego. Kelecekteki inkişaf, ortaqlıq leyhalarını amelge keçirmek ve konfessiya ara kommunikatsiyası, Qırımda bu şeylerniñ episi içün meydançıq azırlanmaq kerek. Merkez aynı böyle bir yer olacaq. Er şey yapılacağında eminim, em kitaphane, em sport kompleksi olacaq. Qırım tasil ve medeniyet saalarını eleştirmek içün aktiv çalışıp başladı. Bugün gençler teklif etmege azır olğan ğayeler ileride cumhuriyetke yañı seviyege köterilmege yardım eter. Güzel Mambetova ve Alim Seydaliyev, Millet içün. Qırımda 210 biñ adam koronavirus hastalığından aşılama keçti. Bu aqta kovid on doquzğa qarşı turuv brifingde cumhuriyetniñ Sağlıq saqlav veziri Aleksandra Ostapenko bildirdi. Qırımda qoşma olaraq daa altı dane vaktsinatsiya noqtası açıldı ve şimdiki vaqıtta 102 bölük çalışa. Ondan da başqa regionda 57 köçme brigada faaliyet köstere. Sizge ciddiyliknen muracaat etem, er kün kelip bizim aşılama noqtalarımızda yazılıñız. Sakinlerimizniñ 60 yaşından büyük soylarınıñ 90 faizini vaktsinatsiya etmek kerekmiz. Sürekli hastalıqları olğan sakinler içün aşılama pek zarurdır. Keçken sutka devamında koronavirustan 103 adam tedaviylendi, 93 adamda kovid tasdıqlandı. Bu aqta özüniñ içtimaiy ağlarındaki saifelerinde Qırım yolbaşçısı Sergey Aksenov haber etti. Pandemiya başlanğandan berli Qırımda bu hastalıq 43 biñden ziyade adamda tapıldı. Yahşı olğanlarnıñ sayısı 40 biñden keçti. Bir sutkada beş adam vefat etti, episi olıp koronavirustan 1331 adam öldi. Epidemiyağa qarşı olıp alıp barılğan tedbirler devam ete, cumhuriyetimizde maska rejimi saqlanıp qala. Yañı borular boylap Aqmescitniñ magistral suv ağlarında kapital tamirat devam etmekte. Umumiy uzunlığı 30 kilometrni teşkil etken 14 bölük oktâbr ayınıñ soñunda çalışıp başlaycaq. Qurucılarnıñ nasıl çalışqanı aqta Lilâ İslâmova bile. Svaroçnıy apparatı soedinili. Qaynaq apparatınen eki borunı bir-birinen qoştılar. Kiyevskaya soqağında magistral suv ağınıñ bir qısmında kapital tamirat keçireler. 300 metr uzunlığı olğan yañı boru qısımlarğa bölüngen. Olarnı endi bir-birinen bağladılar, tek yer tübüne yerleştirmek qaldı. Bu bölükte mahsus tehnologik kotlovan azırladıq, borunı mından çekip alacamız. Pandus qazdıq. Soñki basamaqta borunı çuqur içine çekip kirsetmek kerekmiz. Çuqurlarnı tez ve keyfiyetli qazalar, zemaneviy tranşeya qazmama tehnologiyalarını qullanalar. Naberejnaya soqağındaki tamirat da devam ete. Mında magistral suv ağını çekkende başqa usul qullanalar. Tamirat vaqtında sakinlerge suvnı qapatmamaq içün baypas adlı rezerv ağı çekildi. Şimdi Aqmescitte park ve skverlerniñ abadanlaştırılması boyunca pek çoq programma keçirile. Onıñ içün biz tranşeysiz usulnı sayladıq. Böyle usullardan birisi, gorizontal qazmadır. Mında borular yuqarıdan qazılğan çuqurdan çekip kirsetile. Magistral suv ağlarınıñ kapital tamiratı paytahtnıñ burularında olğan ğayıplarnı azlaştırmağa yardım etecek, suvnen temin etme vaziyetni doğurtacaq. Aqmescitniñ suv ağlarında keçirilgen tamiratqa Rusiye Federatsiyasınıñ rezerv bücet fondıdan bir buçuq milliard ruble ayırıldı. Ağlar resmiy şekilde oktâbr ayında işke tüşürilecek. Akime Seydametova, Liliya İslâmova, Maksim Golubev, Millet içün. Bir million elde etken soñ mektepte beş yıl çalış. Keçken sene Zemskiy uçitel programması boyunca Qırımğa bütün devletten aman-aman 40 oca köçip keldi. Federal leyha kiçik meskün yerlerge çoqça kadr celp etmege yönelgen. Sakin köy müiti içün şeer areketini taşlap kelgenlerniñ ayatı nasıl deñişken eken? Ve bu sene leyhada iştirak etmek içün qaç ariza yazılğan eken? Cevaplar Daud Çehalovda. Demek, balalar, defterlerimizni açamız ve bugünki sannı yazamız. İraida Semönova başlanğıç sınıflar ocası. O, Çuvaşiyadan kelgen. Qırımğa köçmek aqta daa bir qaç yıl evelsi tüşünip başlağan. Zemskiy uçitel leyhası aqta eşitken soñ ise, deral onda iştirak etmege qarar aldı. Cemidanlarını toplap, küneşli yarımadağa köçip keldi. Netice beklentilerinden aştı. Sıcaq ve küneşli Qırımğa kelmek ve birinci keresi deñizni körmek, pek yahşı fırsat. Men bunı atta tüşlerimde körmey edim. Ocalarnı kiçik meskün yerlerge celp etme programması keçken seneniñ başında çalışıp başladı. Mında bir kereklik ödevlerden başqa, ev kiralaması ve kommunal masrafları da qarşılana. Men bilesem, bu leyhada iştirak etkenlerniñ çoqunı berilgen tazminatlar meraqlandıra, bir million balaban aqça, o yañı yerde köterilmek içün kerekli. Meraba, balalar, men sizge bu qaide aqta aytmağa isteyim. Galina Poltarina bilgilerini Hant-Mansi muhtar bölgesinden ketirdi. Bundan evel o Qırımğa eki kere raatlanmaq içün kelgen edi. Şimaliy iklimni cenübiysinde deñiştirme fikri Köy ocalarına qol tutma federal leyhası aqta işitken soñ keldi. Haberlerde Zemskiy uçitel programması peyda olğanı aqta ilân ettiler. Malümatnı ögrenip başladım. Ağır bir şey yoq eken. Tek olğan muvafaqiyetlerini elektron şekilinde yerleştirip, konkursta iştirak etmen mümkün. O, ocalıqnı meslegi dep saya. Bu işte tek öz dersini mükemmel bilmek azlıq etkeninde emin. Birinciden, elbette, azçıq psiholog olmaq kerek. Mında bergen dersine degil de, balalarnen qurğan munasebetine bağlı. Yani eger sen balanen bir seviyede, yani özüni yükseltmeyip munasebet qursañ, o da saña ıntılır. Dersini begenir. Qırımda Zemskiy uçitel programması Rusiye tasil vezirliginiñ qol tutuvınen amelge keçirile. Keçken sene içinde ariza yazğanlarnıñ sayısı 1800 adam çoq oldı, lâkin konkursnı tek 38 adam keçti. Bu sene bizde 33 ğalip belgilendi. Kelecek yılı tahminen 31 olacaq. Ğalipler, elbette, umumtasil müessiselerinde çalışa. Bir million ruble miqdarında tazminat tölevlerini alalar ve yarımadamızdaki tasilniñ inkişafına isse qoşalar. Yarışta iştirak etmek içün konkursnıñ qaidelerinden tanışmaq kerek. O, vezirlikniñ saytında neşir etilgen. Soñ vesiqalarnı toplamalı, bank vakansiy bölüginde istegen regionnı, mektep ve profil saanı saylamaq kerek. Eger komissiya namzetke müsbet baqsa, demek oca bir million rubleni elde ete ve köy mektebinde beş yıl çalışa. Davut Çahalov, Sait Velilâyev, Millet içün. Verem hastalığı. Ne yazıq ki, böyle diagnoznı tek büyüklerge degil de, balalarğa da qoyalar. Kiçiklerge bu. Yaman infektsiyanen küreşmege pek ağır. Veremden nasıl qorçalanmağa kerek olğanını bala ftiziatr ekimi Ruslan Bilâlov bile. Onıñ 23 yıl iş tecribesi ve yüzlernen hastalıq ikâyeleri bar. Tafsilâtlar bizim levhamızda. Kak tı sebâ çuvstvuyeş? Nasılsıñ? Yahşım. Tedaviyni nasıl keçiresiñ? Er şey yahşı, normal. Yüregiñ bulanmaymı? Qusmaysıñmı? Başıñ ağırmaymı? Yoq, er şey yahşı. Diqqatlı baqış, tebessüm ve ekimniñ sıcaq elleri. Ruslan Belâlov hastanı baqa. O, er bir balanıñ vaziyetini yüreginden keçire. Çünki böyle balalarğa ayrı yanaşma ve doğru sözler kerek. Bizge balalar endi tasdıqlanğan verem hastalığınen keleler. Diagnostika olğan soñ, rentgen keçeler ve hastalıqnıñ seviyesine köre, balalarnı hastahanege yatıramız. Qırım Cumhuriyet klinik ftiziatriya ve köküs hastalıqları merkezinde Ruslan Belâlov 23 yıldan berli çalışa. Yañ doğğan balalardan ösmürlerge qadar yardım ete. O, ftiziatr olmağa daa tibbiyet institutında oqup, apishanede çalışqanda qarar alğan edi. Men anda pek çoq verem hastalıqları olğan adamlarnen rast kele edim. Vaqıt keçkeninen bu maña tesir etti. Onıñ içün bu, aqcigerler hastalığını tedaviy etken saada qalmağa istedim. Ruslan Bilâlov Bağçasarayda yaşay. Er kün Aqmescit rayonınıñ Colman köyüne işke kele. Böyle uzaqqa qatnamağa yorulmadıñızmı sualine men alıştım, balalar maña muhtac dep cevap bere. Eger verem hastalığınıñ diagnostika etilmesinde episi hususiyetlerge diqqat ayırılsa, onıñ tapılması ve tedaviylenmesinde bayağı ögge ketecemiz. Onıñ içün men ne balalar, ne büyükler hasta olğanını isteyim. Bu hastalıqnıñ esas hususiyeti şunda ki, o, başlanğıç şeklinde on-on beş faiz hastalarda belli olunmay, patologiyanı tek flüorografiyada körmege mümkün. Verem, bu yuqucı hastalıq, o tek hastadan sağlam adamğa keçkenini bilmek kerek. Aqsırğanda, öksürgende ya da laf etkende keçmesi mümkün. Ekimniñ aytqanlarına köre, balalarnıñ yahşı olmasını baqmaq eñ qıyın iştir. Çünki olarnıñ vucutları ilâclarnı da pek qıyın qabul eteler. Amma bu qadar yıl içinde bizim ekimimiz er bir balağa kerekli söz ve individual yanaşma tapmağa ögrendi. Onıñ balalarğa aytqan birinci ibaresi, Qorqma, men yanıñdam demesi. Kiçik hastalar ise ekimine teşekkürlerini bildirip, resimlerini qaldıralar. Böyle bahşışlardan o endi kollektsiya topladı. Bugün er bir ekim ana-babalarğa verem hastalığı tedaviylengenini añlata. Eñ esası ruhtan tüşmemek, vaqtında ilâclarnı içmek ve ekimniñ tevsiyelerini yerine ketirmektir. Ayşe Şulakova, Sevilâ Memetova, Akim Bekirov, Millet içün, Aqmescit rayonı. Raqamiylikke yol, Qırımda qarışıq model boyunca saylavdan evel rey berüv keçirile. Bu seneniñ praymerizi başqa senelerge baqqanda nenen farq ete? Cevap Bez obmana tok-şoumızda. Bugün Millet telekanalı ve Vatan sedası radiosınıñ efirinde aqşam saat on sekiz buçuqta qaçırmañız. Öz sualleriñizni bizim içtimaiy saifelerimizde qaldıra bilesiñiz. Olar canlı efirde seslendirilecek. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.